Non, zordi se enn site visit ki, antan ke prezidan task force avek bann koleg minis, avek bann ofisie, nou get de vizu bann travo ki nou ti bizin fer, e pou gete si pa tou sa, dapre letan ki bann aloue. E donk, nou bizin dir, bann travo ki al bien. E sel zafer, nou pe atann ki nou pou gagn move leta akoz siklonn la dan le kelke zour a venir. Donk, efektivman, sa pou retard enn tipe bann travay. Me bon, sa fer avek, hein, natir. Me ki zot pe fer laba? Wi, anba, laba, wi. Se enn miray. Alor, sa miray la, depi bien, bien lontan, sosiete inn demann donn enn koudme pou kapav fer sa. E bon, mwa, depi nou la, nou fer li an faz, parski nou pa kapav fer tou miray la an antie. Donk, nou fer li, e zordi la, nou pe konplete enn lot parti inportan, ena 130 met, vwala, ki pe konplete. E donk, lane prosenn, nou pe terminn li. Donk, mo bien kontan ki nou pe progrese, e sak fwa, sak travay ki nou pe fer, donk, ki al dan le sans ki nou panse nou kapav gagn satisfaksion a 100%. Devan osi, kot parking, nou trouve ki pou ena bann travo ki bizin fer parski ena bann akimilasion dlo, kouma pou lapli. Touzour problem akimilasion dlo avek dren. Donk la osi, ena enn plan pou fer sertin bann travo, me ki pa pou kapav fini fer la, hein, sa kapav dir mem avek marse gratuit, donk ki pou fer, ki pou koumans fer apre. E biensir, dan lobzektif ki sa bann delo la pa kontigne res akimile, e dren osi bizin netwaye, parski ena bann dren osi ki bouse. Exactement.